Erametsakeskuse soov on see, et metsa omanikele oleks metsaühistute teenused kättesaadavad. Metsaühistud peavad eristuma teistest metsanduslikest organisatsioonidest. Metsaomanikel on vaja selget pilti, kuhu ma siis pöördun oma metsamurede lahendamiseks. Ja kuna aastaid oleme ehitanud üles erametsanduse tugisüsteemi, mis põhineb sellel, et metsaomanike esmane abimees on kohalik metsaühistu, siis see tee metsaomaniku jaoks sinna peakski olema võimalikult selge ja lihtne. Ja kui on selline äratuntav ja palju tunnustust saanud märk, hästi tuntud märk, eks see aitab siis kaasa sellele, et metsaomanikud ühistute juurde jõuavad. Kuna see on erametsakeskuseks ülesanne, siis proovime niimoodi põhimõtteliselt toeks olla protsessis. Idee on kahtlemata pikka aega oodatud ja metsaühistute bränd või identiteet kui selline on senimaani olnud iga metsaühistu enda kujundada. Kahtlemata on see tekitanud tarbijas ja metsaomanikes erinevaid tundeid. Ja üks, mis on tekkinud, on kahtlemata natukene ka sellist segadust või mitmete mõistmist, et milline see metsaühistu siis ikkagi on see päris õige. Kindlasti üks asi on metsaühistu nimi kui selline, aga sinna juurde tulev brändi visuaal ja kõik sinna taha koonduv kvaliteedimärk, ma arvan, et koos sellega tekitatakse tugevam kuvand ja ühtselt ja paremini mõistetav arusaamine, mida tegelikult metsaühistu kui selline tähendab. Aga teenuse kvaliteet, teenuste hulk on kindlasti oluline. Ja nii nagu täna siin initsiatiivgruppi poolt välja pakuti, et metsaühistud inimesed tulevad tegelikult kokku ja määravad ära, et kus see teenuste latt siis paiknema hakkab, siis see on tõesti väga, väga oluline, et kui on teatud märk mingisugusel teenuste paketil, siis tõesti Narvast Kihnuni välja oleks see teenuste hulk ja teenuste kvaliteet ikkagi samal tasemel, see on oluline. Kõige lihtsam ilmselt on vaadata seda, kui ühist märki, mille abil on kolmandatel inimestel lihtsam lihtsalt ära tunda teenused või tooteid või siis ettevõtet. Et kui hästi hea lihtne näide on näiteks võtta mõni tanklagett siia kõrvale. Et kui ma tean, et ma Paides Mäoristis näiteks saan väga head kohvi ühest tanklast, et siis suure tõenäosusega sama märki kandvat tanklad Tallinnas külastades ma saan täpselt sama kvaliteediga kohvi.